Moien a wëllkomm zu engem neie Let's Play mat mir Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst, spille mer am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon déi éischt Generatioun mat iech duerch. An wëllkomm bei Folg Nummer 14. Jo, wéi der et nach wësst, lescht Kéiers hate mer jo soss de Koga besiegt. Dat heescht mer sinn hei fäerdeg. War eng wonnerschéin Stad, mee méi huet se eis net ze bidden. Also dach, nach ëmmer de Safari Park an, nee wat, héil mer, zwar wuel nach ëmmer de Safari Park an nach ëmmer dee Wee hei op eiser, wou mer op der Map kucken, riets vun eis nach erop ze goen laanscht d'Küst, dee mer esou direkt net maachen, well mer hei u sech, da waart, ech maache mol weider, mir hei u sech mer schonn direkt eppes benotzen, wou mer elo den Accès jo dorobber hunn. An zwar, falls der opgepasst hutt, krute mer jo ganz am Ufank, wéi mer Safonia City fortgefuer sinn, krute mer jo d'WM Nummer 2, dat ass Fléien. A mir hunn elo de Koga hei besiegt. An jo, wéi gesot, elo ass et déi bescht Méiglechkeet fir Fléien ze benotzen. Dofir musse mer soss ee Pokémon entauschen. Huele mer hei de Vulnona ewech an da huele mer einfach iergend een Low Level Pokémon wéi, wat hu mer hei, hei den Taubsi, dat ass ideal. Schonn Taubsi ëmmer ideal, well ech stelle mer dat ëmmer esou vir wéi en Wierkueb, wéi e Pigeon, ongeféier déi Taille esou, an dann musst där domadder fléien, respektiv hee flitt mat iech dann dohinner. Dat, wann ech drun iwwerleeë fannt ech dat ëmmer esou witzeg, mee séif et. Mir hunn him da fléie bäibruet an da fléie mer elo da mol. An jo, net, nee, nee, jo, nee, voilà, tiptop, huele mer déi. Dat ass jo u sech déi niewent Prisma Prismania City, wou mer de, wat hate mer elo hei, de sechsten Arena-Orden, jo de sechsten Arena-Orden maachen. Genau, mir hu Koga, jo genau. Voilà. Jo, ech weess, der hutt schonn erëm gesi wéi ech do no mengem Computer gesicht hunn. Wéi gesot, iergendwann, wann ech déi richteg Plaz fannen, wäert alleguerte staunen. Huele mer hei elo mol den Taubsi ewech a mir halen u sech guer kee Pokémon dran. Maache mer hei mol eng Kéier, géif ech soen, e klengen Tierchen duerch d'Stad ronderëm. Maache hei e puer Tipps. Gi mer hei mol e bëssen. Ah, hu mer hei schonn d'Arena? Genau, d'Sabrina. Ok, do steet dann ee vun Team Rocket. Nee, géi du fort. Dat ka jo net wouer sinn. Ok. Hei hu mer dann de Kampfdojo. Tiptop, da géif ech soen, maache mer deen. Maache mer soss net alleguerten. Trickse mer hei e bësse mol aus. Ok, dee musse mer dann ebe maachen. Da maache mer dee mol eng Kéier ganz séier. Ah, Mankey. Einfach. Normalerweis misst dat séier goen. Checkt den elo Rasaf. Oh cool. Zack, zweemol Beser fort ass en. Voilà. Oh, nee. Jo, dat war erëm natierlech Karma, vue que ech hei d'Géigneren, déi 5 Géigner wollt alleguerten. Net maachen. Voilà, hunn ech mech elo grad selwer d'Bee gestallt a muss awer nach géint den zweeten hei kämpfen. Mee bon, dat geet awer och elo séier, well den hat der jo just zwee. Voilà. Probéiere mer elo kee Géigner méi ze erwëschen. Hei laanscht d'Mauer erof an dann hei, komm mir huelen de Ball, ah nee. Léisst eis net de Ball hunn. Maja, dann kämpfe mer mol eng Kéier fir d'éischt géigent en. Dat, wann ech mech net ieren, misst en och soss zwee Pokémon hunn, wann ech net ieren. Oh, voilà, genau. Hei hu mer scho mol den éischten, de Kikli. Voilà. An dat elo cool. Ah, maja, Schädelwumm, eng nei Attack. Wisou net? Hm, Schädelwumm ass eng Attack déi eng Ronn lueden braucht. Komm huele mer einfach de Blubber ewech. Wéi gesot, méi Aquaknarre brauche mer Blubber jo net. Voilà, an dann huet den Nocturne. Ok. Na komm mir probéieren se scho mol aus. So, da muss ech esou afirstellen, also virstellen, dass Schädelwummer u sech, dass en sa Kapp eranzitt an duerno mat voller Wucht a sa Kapp erausdréit. Tiptop, voilà. Do hu mer en och besiegt. An elo kréie mer e Geschenk vun him. Ok, cool. Ma da kënne mer jo auswielen, entweder hei E wonnerschéine Kikli, wéi den Numm scho seet, Kikli, also éischter méi Kicks, an zwëschen den Nock-Chan, wéi gesot, ass och net schlecht als Pokémon, ass gréisstendeels just Punch, ma elo wat genee huelen ass ëmmer esou e bësse schwéier, hm, wat solle mer hei huelen, ah, dass, komm mir huelen einfach deen heiten hei, den Nock-Chan. Jo, Nocturne ass u sech jo kee schlechte Pokémon. Dat ass jo méi, dat ass, wann mer dat sportlech vergläichen, ass et wierklech just haaptsächlech Boxen. De Virdeel dobäi ass, datt mer him esou Äisfauscht kënne bäibréngen oder Donnerfauscht oder Feierfauscht. Dat ass zimmlech interessant. Wat huet en? Ok, en huet just dee Moment Kometenhypernervosität. Mee wéi gesot, et ass Nocturne ass en zimlech interessante Pokémon. Kickly ass och mega interessant, mee et ass awer elo net, wéi gesot, wann ee sech herno nach eng Kéier kéint siche kommen, da géif ech mer duerno e Kickly siche kommen. Trëppe mer hei nach e bësse ronderëm, mee ech géif soen, mir wäerte mussen haaptsächlech an dat eent Gebai goen, wou Team Rocket, ok, nee, gi mer erëm erop, dat ass dann hei eran. Wéi gesot, mär mussen an d'Silpco eragoen, fir dann eben och hei d'Stad vun Team Rocket ze befreien. Eng wonnerschéin Loge hu mer hei. Ass iergendeen um Comptoir? Nee? Jo, da géif ech soen, gi mer mol eis éischt Etage erop. Do hu mer de Lift. Huele mer léiwer d'Trapen erop. An dann hu mer hei schonn direkt eisen éischte Géigner. Voilà. Mat wat kënnt hei den... Oh, deen huet awer vill Pokémon. Ok. Do hate mer da scho mol den éischten. Da geheit en eis elo en Zubat. An dat war säin zweeten. Wéi gesot, elo wäerte mer hei des Öfteren vill Kämpf hunn, vue que dass hei erëm e ganzt Haus voller Team Rocket ass. Gëtt hie esou wéi deemools am Prismania City ënnert dem Casino och, hunn se dann hei eben eng Base, wou mer se musse besiegen. Tiptop, do war ech schonn. Erzielt en eis. Ok, ok, dat heescht hie schwätzt vun enger Fusioun vun zwou Firmen. Bon, ech huele mol un Team Rocket wäert se iergendzwou dozou gedrängt hunn fir eng Fusioun ze maachen. Jo, dann hu mer hei och Forscheren. Forschere benotze gréisstendeels alles Stroum-Pokémon. Hei kann ech jo schlecht soen Metall, well hei gëtt et den Typus Metall nach guer net. Hei sinn se alleguerten Elektro-Pokémon. Ah, do hu mer nach een. Voilà. Ah, kucke mer weider, ob mer hei en Item fannen. Wann ech net iere, musse mer mol fir d'éischt eppes fanne fir dat doten hei opzemaachen. Den Türöffner. Net ze verwiessele mam Liftöffner, dee mer a Prismania City erbeutet hunn. Dat mécht alles ënnerscheedlech op. Ok, de Professer seet eis hei och nach, dass et wéi e Labyrinth ass. Hei den nächste Forscher. Ja, Forschere kënnen och Slimer benotzen. Zack, bis fort. An dat nächst Pokémon. Ah cool, Turtok Level 43. Elektroball, komm da wiessele mer hei eriwwer op eisen Digdri an da setze mer och Schaufel an. Voilà. An Digdri Level 32. Majo. Ech wëll. Ja, wat seet hien eis? Ja, okay. Dann huet eis just dat bestätegt, wat mer scho wossten. Den Türöffner. Hm. Wou, wou kéint dee sinn? Lafe mer hei e bësse ronderëm. Okay, nee, dat ass deen, dee mer schonn haten. Gi mer erëm zeréck. Also dat ass net, dat ass wierklech net evident hei de Wee ze fannen. Na komm, ma mer einfach mol deen, villäit huet hien, ok hien ass dann ee vun deene 4 Gebridder, Team Rocket Gebridder. Scho mat engem Smogmog. So, einfach mol eng Kéier opmachen. Okay, voilà, opmachen. Stolpert. Ah ne, lo geet dat doten erëm lass. Na dat. Dat, dat ass dat wat ech am meeschten haasse wann däi Pokémon verwirrt ass. Oder Konfusiounsstrahl. Dann gräift en sech selwer un. Hei hei huet een dat nach net wéi an deene kommende Generatiounsspiller. Do seet sech de Pokémon, wéi wann e selwer Gefiller hätt an e seet sech, hei ech wëll him elo net wéi doen oder Suerge maachen, ech loosse mech net verwirren. Mee hei muss een einfach nach gutt hoffen, dass de Pokémon respektiv dass d'Spill dat esou duerchzitt, dass e sech seet, hei net verwirrt, Kopfnuss, wéi mer elo haten. Wéi gesot, well soss gëtt et batter, wann där permanent ëmmer just verwirrt sidd an där schlot Är selwer, ja, dat ass ëmmer mies. Mee wéi gesot, där hutt et jo scho puermools gesinn, ech hunn hei och scho selwer esou Saachen esquivéiert. Machbar ass et, wuelverstan, mee voilà, net esou einfach wéi an deene Spiller, déi mer hautzedaags vu Pokémon hunn, wou dann eben d'Perséinlechkeet vum Pokémon méi zu Geltung erauskënnt. Hei ass et éischter méi esou eng Chancensaach oder keng Ahnung, ech misst an den Dateblieder kucken, wisou de Pokémon dat hei mécht. Mee op jiddefalls, jo, ass et ëmmer eppes wat nervt, verwirrt, séif et elo duerch Superschall oder duerch Konfusstrahl, dat ass ëmmer esou, oh wierklech, ass dat elo däin Eescht? Da gi mer emol eng Kéier erop op de fënnefte Stack. Ma einfach mol op de sechste muss mer net goen, well ech kann iech schonn direkt soen, do komme mer net wäit. Dat ass deen typesche Labyrinth-Déngen, du gesäis wuel d'End, mee du kënns net un d'Enn drun. Gi mer einfach mol eng Kéier hei. Kucke mer, well wéi gesot, iergendzwousch muss e Liftöffner einfach esou trëllen, pardon, Türöffner einfach iergendzwousch trëllen. Mee wou, dat ass déi grouss Fro. An esou wéi eis déi zwee Forschere gesot hunn, ass dat doten, dat ganzt Gebai, e risegrousse Labyrinth. Wéi gesot, mir evitéieren och déi eng oder déi aner verschidden Traineren. Ok, nee. Schued, hat mer wéinst e bëssen erhofft, dass deen eppes hat. Ah nee, dat ass mies. Ech wäert bestëmmt wéi ëmmer a mengen Items keen Antigëft hunn. Dann wiessele mer hei mol erëm aus zum Digdri. Mam hei Schaufler, dat ass nämlech sehr effektiv an hir Attacke sinn par rapport zu eis entweder guer net effektiv oder guer net duerchféierbar. Also hu guer keng Wierkung wéi Donner op mat Buedem. Ah, wat seet den eis elo? Ah, okay. Tikisel. Okay, dat läit dann am Niemandsland. Mee bon, dat huet eis nach net gehollef. Ah, nach ee vun deene 4 Gebridder vun Team Rocket. Tiptop. Wa mer dee fäerdeg hunn, da bleiwen der jo nëmmen nach zwee vun deene Gebridder. Ah jo, stëmmt. Do si mer sécher, mer hunn keen Déngen. Ah, okay. Voilà, elo hu mer keng AP. Da musse mer eben dann Tackle asetzen. Na komm, gëff da. Ah, okay. Jo, dat gëtt, gesäit eng knapp Saach aus. Nee, ja, ech ech hunn verdréckt. Dat ass eppes, wann s schonn esou op enger knapper Saach stees. Top, top. Dat ass awer nach gaangen. Dat ass just schued. Ok, seng Gebridder wäerten errechen. Dat ass just schued, wéi gesot, mir hunn keen Gëftheeler an deementspriechend musse mer dat elo leider erdroen, dee komeschen Toun am Hannergrond, dass e vergëft ass. Mat e bësse Chance kann et et sinn, dass ee vun hei eis géif heelen. Mee ne, leider net. Leider ass keen dovunner, deen eis géif heelen. Voilà, Turtok ass elo besieg. Huet elo just grad komesch ausgesinn, well ech just virum Zippche stung, wéi dat dohinner stoe komm ass. Jo, da benotze mer einfach elo mol eisen Top-Beleber. Dann heele mer en, respektiv beliewe mer en. Dowéinst, et ass ëmmer wichteg, ech weess, ech maachen et, ech loossen dat iergendswéi ëmmer op der Streck, well, jo, soe mer esou, ech si jo en alen Hues, mee et u sech ass et wichteg, dass där vun all deenen Heeleren op d'mannst ee bei Iech hutt. Wéi gesot, där musst net en Aufwecker hunn, well de Pokémon steet sou oder sou während dem Kampf op. Dat ass elo hallef sou wëll, mee awer Paraheiler an e Giftheiler ass onbedingt essentiell. Bah, ech si ganz seriö, ech mengen der huet gesinn, ech hu méi oft e Paraheiler bei mer als e Giftheiler, mee voilà, hanneno mierkt der et, wësst der et selwer, ob der et onbedingt braucht oder ob der et packt. Dowéinster, wéi gesot, wann der nach déi aner Items hunn, wéi Top-Beleber an esou Saachen, Ja, do kënnt der och mol eng Kéier op e Giftheiler verzichten. Sou, wat hu mer hei dann elo mol nach interact? Déi kréie mer net vun hei gelies, déi Notiz. Gi mer mol eriwwer. Hu mer hei dann en Artikel iwwer Pokémon, Porygon. Voilà, da schwätzen se hei vum Porygon, dass dat e virtuell kreéierte Pokémon ass. Na, du hues schonn déi eng oder déi aner interessant Saachen hei am Spill drastoen. Mir hate jo gesinn, dass do en Item war. Mat e bësse Chance kéint et jo sinn, dass dat, wat hei esou am Gang läit, dass dat kéint den Türöffner sinn. Mat e bësse Chance. Wéi gesot, dat, also wonnere géif et mech net, well. Ab und zu sichs de déck laang no eppes an duerno fënns de et sou, als wär et ëmmer do gewiescht. Gutt, erënnert iech Prismania City ënnert dem Casino, do och, du muss de Lift ëffnen, du muss de Lift ëffnen. A wee hat e schlussendlech? Einfach iergendee vun de Team Rocket Mitglieder, dee mer hu misste besiegen. Dowéinst, wéi gesot, dat ass einfach ab und zu mol eng Kéier schwätzen, déi verroden e bëssen och, mä kucke mer elo mol. Also an, oa top, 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 den Türöffner. Wéi gesot, et ass ëmmer komesch, dass wann esou en Item ganz komesch hei esou läit, wësst der, an engem Gang, wou et op zwou Säiten Team Rocket sinn. Probéiere mer, Bingo, voilà, hu mer hei d'Dier dann emol entriegelt. Eis Term Nummer 09. Komm mir probéieren Teleporter. Wou bréngt en eis hin? Ech mengen hei ware mer scho mol eng Kéier. Nee hei ware mer nach net. Oder villäit och dach. Lo awer elo wäerte mer eis méi oft verhalen, wou mer scho waren oder net. Voilà, elo maache mer d'Dieren iwwerall e bëssen op. Schon erem en Item. Kréie mer hei en Hypertrank. Tiptop. Näischt méi. Ech weess och, hei gëtt et iergendzwousch eng Plaz wou Better stinn. Do kënne mer eis och u sech heelen. Ass et hei? Et geschitt näischt. Komm mir schwätze mol eng Kéier mat deem. Jo, meng Pokémon heelen. E schafft fir d'Firma an e freet mech wat soll e maachen. Ja. Ah, na da si mer erëm bei em. Ok, ok. Merhauser. Äh, jo, dann benotze mer mol eng Kéier deen Teleporter hei. Ah, ok. Mir sinn hei bei, ok, eise Rivalen. Ok, dat ass elo méi séier geschitt als wat ech mer geduet hat fir hei bei eise Rivalen unzekommen. Elo sinn ech grad selwer e bëssen surpriséiert. Ok, dann hu mer en Kampf géint eise Rivalen wou ech mer net wierklech sécher sinn ob mer gewannen, well dodrober war ech elo net wierklech gefaasst. Ah jo, an hien huet en plus scho 6. Ah Gott, Taurus 37. Ok, da wat? Dat zitt dat of. Ok, dat zitt dräimol guer näischt of. An en plus sinn ech jo nach ëmmer vergëft. Hm. Kéint dat dat war elo schonn. Benotze mer hei mol den Elexir, da kënne mer seng APen op 10 opstocken. Dat heescht mir hunn dann erëm bis. Dat wär zimlech praktesch erëm fir eis. Wat hu mer nach? Mir bräichten nach eppes fir ze heelen. Hypertrank oder den Top? Mir benotzen einfach den Top-Trank. Voilà. Sou, elo misst et, obwuel de Relaxo ass nach. Mir kucken, wa mer net vill Levelen Ënnerscheed hunn, da misst dat awer nach klappen, dass mer e besiegt kréien. Dat ass just e bësse schwéier. Nach net en Taubos. Voilà. Wat schéckt en eis elo? De Garados. Oh mei, Garados. Wat huele mer? Voltoball. Voltoball, dohi misst dach iergendeng domm Attack hunn. Kucke mer mol direkt. Ah, ok, jo, nee, eise Voltoball huet dat jo net. Ech hat him just Blitz bäibruet. Ah Gott. Voilà, natierlech mécht säi Garados och kuerze Prozess mat eisem Pokémon. Huele mer hei mol dann d'Knofensa. Deen och vill Levelen drënner ass. Mir man mer einfach de Rankenhieb, falls dat den Drachenwut et elo net zerstéiert. Ah ok, just mat Chance, dann Rankenhieb an ok, Volltreffer, mee ass net effektiv. Ok, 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 stëmmt jo, Draach, dat heescht hei hat ech missten, hei bräicht ech Äis. Komm huele mer den Turtok, vläit kréie mer awer nach Rout Aangerass mam Turtok. Ok, bäissen zitt och net vill of an en plus si mer jo nach ëmmer vergëft. Ok, du mécht hie Silberbléck. Dat ass elo eng Attack déi ech mer guer net vun een op sengem Niveau, also Level géif erwaarden. Silberbléck. Preparéiere mer eis hei vir an ah, d'Schädelwumme huet awer vill ewech geholl. Mécht och Biss, da géif ech soen, géife mer och Biss maachen. An besiegt, top. Hu mer de Garados, dat ass dann dem Gary scho säi zweete Pokémon. Bleiwen der nëmmen nach 3. De Fukano, majo wisou net, Aquaknarre a fort misste sinn. Wat hu mer elo? De Simsala. Jo, komm, komm mir huelen einfach hei mol den Digdri. Da kënne mer direkt hei mol mat e bësse Schaufler lassleeën. Ah nee, wierklech? En huet grad déi bescht Attack ausgesat déi mer hunn. Dat heescht mir musse mat Krazer, Psystrahl mécht jo dat, oder? Oder? Ah dach, awer. Hat mech jo elo net gewonnert. So, da gëtt dat elo méi komplizéiert. Mir hu just nëmmen nach 3 Pokémon. De Relaxo just nëmmen nach mat 41 KP. Setze mer einfach mol. Ah nee, wierklech? Setzt der och nach Genesung an? Ah, komm, dann mal wat zitt. Komm, oh, Kopfnuss zitt awer vill ewech. Okay, maja. Top, dankeschön Relaxo. An da säi leschte Pokémon, de Bisaflor. Dat ass wierklech e bëssen de knappen Déngen. Ah nee. Ciao Relaxo. En huet direkt hei Rasierblatt agesat. Ah, wat setze mer elo? Na komm, huele mer einfach konsequent déi Turtok. Mir wësse genee, en ass voll am Nodeel, mee probéiere mer dat Bescht. Komm mir heelen e villäit soss. Jo nach hei en Hypertrank, benotze mer deen einfach mol eng Kéier. Nee komm, loosse mer et sinn, mer rappen einfach voll duerch. An d'Rasierblatt, ja wéi gesot, wa mer en elo geheelt hätten, hätt eis guer näischt bruet, mer hätte just eppes hinausgezögert. Well wéi gesot, typesch staark ass ebe Bisaflor, well e Pflanz an mer Waasser sinn. Dat heescht, egal wéi vill KP mer gehat hätten, mer hätte missten iwwer dem Niveau sinn, fir datt mer nach eppes bäibehalen. Elo den Okchan, dee rettet eis hei mam Kometen. Ah nee, Giftpuder. Egal, probéiere mer mat e bësse. Ka sinn, ka sinn, datt mer, wéi gesot, mer verloosse mer eis hei mol op den Okchan. Also mä Vertrauen ass grouss an em. Mer hu jo elo e puer mols méi oft Kometenhieb. Wéi gesot, oh Rankenhieb, oh wann ech gutt, wann ech gutt, okay. Wéi gesot, gesäit, gesäit wierklech no enger ganz knapper Saach aus. Oh, ganz knapp gesäit dat aus. Komm mer benotzen bei him mol eng Kéier den Hypertrank. Wéi gesot, dat gesäit wierklech no enger ganz knapper Saach aus. Ah, Rasierblatt. Komm, iwwerlief dat, iwwerlief dat, iwwerlief dat, iwwerlief dat. Ah, okay, voilà. Okay, schued, schued. Domat dann déi éischt Kéier, ja voilà, mir sinn an Onmacht gefall. Mir hunn déi éischt Kéier verluer. An engems konnt der och dat gesinn, wann der verléiert, fält an Onmacht an dann stitt der virum nächste Pokémon, nee, pardon, virum leschte Pokémon Center, wou der iech geheelt hutt. Net wou der eragaange sidd, mee wou der bei d'Schwester Joy gaange sidd an iech geheelt hutt. Jo, ma dat heescht dann elo auf ein Neues. Da musse mer hei erëm beim Bill sengem PC. Da leeë mer eise Voltoball hei mol of, deen wou mer eis giert hunn, dass en eppes mat Donner hätt. An dann huele mer hei eise klengen Taubsi erëm, deen eis dann gemittlech erëm wäert Safonia City verfléien. An dann, jo, soubal mer erëm do sinn, gi mer de Gary erëm néier maachen. Wéi gesot, mer kënnen dat jo net op eis sëtze loossen. Safonia City, voilà. A wann der Fléier benotzt, egal wat fir engem Duerf, der kommt ëmmer virun engem Pokémon Center eraus. Dat. Ah, ok. Ups. Maja, da war et dat. Ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like. Vergiesst eis och net z'abonéieren, fir keng Folg ze verpassen, scho guer net déi vun der nächster Woch, wou mer d'Revanche wäerten eis un de Gary huelen. Bis dohinner, ciao!